paikhawmte, a pai thang omlou in a, i paikhawm ding a, a om bangbang, nek di om bangbang in tekte'n a na bawl uh, huai umpih chiat ding in a, ka hon zasak ahi. Tuin a, hiai denai kipatna mun a i paitou nawn dia, pakpiakna nei in a, huchia hun khakna nei a zou mai di dan hi. Hello, ana pe nai ke no. A pute hun i pe masa di aw. Inntek lamte'n, an zoh chiang inntek lamte'n zoh pan ni maw. Program a masapen a hiai a nu, Muannu kibawl in huai khit in a pasal a kibawl a, huai pen a pasal a pen kha pakpiakna kizou, tun a a lawinu a, a nanung a pakpiakna kibawl thak nawn ahi chih kha i thei di. Inntek lamte'n zom ni aw. Ka nau mahmah, ngiu ngiu. A paikhawmte pen nuam i om leh leh zom leh maw. Kuamah gen lou na. Ni suak ta, tun tu chiang ta. A ban a i pai dia i hun a nanung pen a, hun khakna leh ankuang latna hon neihsak ding in a Elder B. Luttinthang, amah hun zang ding i sam ahi. Hun a sawt a, kipahthugenna leh ankuang latna i nei di. Lei leh van leh sunga thil chengcheng sem ka biak ka belh uh Hepa, tuni'n na chate lam ah nang na hehpihna na sulang a, ka deihte uh, ka ngaihte uh, ka thih nung ka man nung nangawn un leh ka lunggulh tuntunte uh ei hihsak a, tuni a hun pha phat pha ei pia a, Zawzawnte, zia tobang a nu a pa chunga hetzingna hih thei dinga thahatna pia, ngaihtuahna pia, sum leh pai piatu nangmah na hih ziakin na kiang kipahthu kon gen ahi. Aw Pa, tuni'n unau ngaina deihsaktute bangzah hiam toh kong khawm uh, ka hun chengcheng uh mang zou thei a, keimau leh keimau hun kipe theiloute hun pha phat pha nei piak ziakin a vel a velin na kiang kipahthu kon gen ahi. Tuni'n ngainatute toh um khawm ding ankuang an ngaihtuah uh, Aw Pa, ngaihtuahnate uh nangman na sukpititsak a, a sepnaute, amau a dinga supna manna hilou a, taksa lam mahmah gualzawlna hi dingin nangman malsawm din leh na hehpihna kon ngetsak ahi. Kan nek dite uh, taksa dinga damna hi a, thagau lama nang kon ngaihsem, kon ngaihsemna uh ahih theihna dingin malsawmsak din. A thisan mantam a Calvary Cross a i tanna chapa Kalpai sum in na khut ah kon hlan hi. Amen. Dena mun ma. Dena mun ma. Ne de ta.